Puliano kapon takhuk buhusong blaino wa nama singcha kok tumarok haino hai kase pheka chini kok TV channel ni bisingo tamo hingke Tulashikok RD bolong ni bisingo kulaijak purbo rajnagar edisi village Athuktwisa kaming ni takhuk khoroksa ni nukhung belai khino jwngjal tamo hingke bini ration card nungkha BPL phiaba buma thei thangmani yagolo phano tabuk bobo nok khungjaphon manya je buma tangphuru buma kathang tangphuru je nok khungsa mankha ni sawai khnarika tai bini oro dihik tongo busa tongo kobangmo tongo bini dara samaibo tongo phiaba tini khungjaphon borok sarkar ni thani hapani thani borok nok khungjaphon ni jagya phiaba tamni jagya phiaba olu korongni nogrok musu goinok se hambo phiaba tini o takhuk sone nok belai khno jwngjalo klaijak tabonke mo hairongno no hapang nonglani nango eba thangkorong thanglai tonglai rok nonglani nango phiaba thangkorong thanglai mani bisingti nukjagoi tongo seglai phuilai tamno seglai election phaikino bulai tonglai inglai sida abo simino nukjagoi tongo tipara saroni jwngjal phiaba tipara saroni oje manthai songchai taphon nukjai naitonen chayoi chini kok TV channel mo Amorjit para tamo mo Rajnagar Athuktwisa Rajnagar nta norok nok daman kha maya nini kat to tong ration card ani kat khai kere khok tang mani bani chole le tong tse nin ma to tong ma kere kha nong tak sabai tong kai kwang sachung tong nang ka jakha ngai norok nogrok na hini sasalangka saya agi rogori na mana hingi chawbi ko taw maya bla ngai nongni job card to tong joka tongo nong ration card tamo ngo BPL ngai norok nogrok na hini kai sasalang borok agi sakai saka biko taw maya bla ke election purok le phara phai apro roga phayo apro rokai bu dogre na baga hai irai koi talang phai bayo ngai ta mesin meeting purobo ongkhorna puro kai sapai bayo nga kai abon ta kai nau khogu maya ngai ang ke jole bu ongkhoi yang tokta ngai tabung norok je edisi hapang sarkar phaine rok norok tabuk tam kok kasam musong sarkar phaimani yagulo norok borong khe tam kok kasana musong ab khale cheng kazare ko nane nok tam kasana ni musong nok rok di tei rok lama rok subter kari da bahai rok sana da musong sana musong ngai nok tak tam sanai edisi hapang no sabori ko nok rok maharaja sano tam kasana musong ta nok rok phano ka hang kai ma ka kai nok rok phan san ate tei rok phano tei ni chobida phano nai kha ngai norok oro tongmani besuk balukha koi ek bosor chole tong habla agi rogo norok nok rok mamangkha agi CPM ne malo chimi malang kha nin ma simmalangkha nin babura tongkho baba kere kha ngai norok asano na sarkar norok tabuk nok dabi khayo edisi hapang phaimani yagulo norok tabuk borno nok khungsa phono rikha angkai belai na hamna hini norok sauta dong angkai hambai